Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 1945 yılında üretilmiş olan Hermes Baby marka daktilomu tanıtacağım. Tanıtıma geçmeden önce daktilo dikiş makinesi ile piyanonun birleşiminden oluşan bir icattır arkadaşlar. Hermes Baby markasına geçecek olursak bu marka ilk olarak üretimini 1935 yılında yaptı arkadaşlar. 1935 yılında yaptığı modellerde daktilo şerit, bu kapaklar yoktu. Daktilo şeritleri dışarıdaydı. Dışarıda belirgindi. Bu modeli 1935 yılından 1940 yılına kadar devam ettirdiler. 1940 yılında bu görmüş olduğunuz kapaklı kasaya geçtiler. Bu kasa normalde ben temizlediğim için çıktı arkadaşlar. Burada her beyaz yazıyla Hermes, kırmızı yazıyla Baby yazısı vardı. Bu yazı temizlendiği zaman, hani biraz baskı yapıldığı zaman çıktığı için firma daha kalıcı bir logo yapmak istedi. 1954 yılında buraya bir logo tasarladı. Hermes Baby diye. Ondan sonra 54 yılında bir takım değişikliklere gidildi. Normalde yuvarlak düğmeler kare düğmelere geçti arkadaşlar. Yuvarlak düğmeyi bitirdiler. Ondan sonra bu 54 yılından 63 yılına kadar bu modeli kullandılar arkadaşlar. 63 yılında ise şu görmüş olduğunuz tek kapakçıkları kaldırdılar. Çift kapakçık yaptılar arkadaşlar. Hani bu iki kapakçık kalktı. Burayı tek parça yaptılar. Yani günümüzdeki daktilolara çevirdiler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz daktilo 1945 model. Şimdi ben bu 1945 modeli kafamdan mı söyledim? Hani nasıl söyledim? Neye dayandım? Şimdi arkadaşlar bir daktilonun modelini söylemeniz için bakın burada seri numarası yazıyor. Seri numaralarından hangi yılda üretildiği ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu da üretim yeri. O kadar kaliteli bir marka ki ta 1945 yılında bunları düşünmüşler. Bakın burada halatları falan var. Ya benim dikkatimi çeken bakın buranın kısa olması. Bir de bu görmüş olduğunuz tuşun metal olması arkadaşlar. Çok kaliteli bir tuş arkadaşlar. Metal yapmışlar. Buradan kağıt koyma yerimiz, yazı yerimiz, tuşlarımız. Şimdi arkadaşlar klavyeyi inceleyecek olursanız klavyede A harfiyle başladığını görürsünüz. Ve 1 ve 0 rakamının olmadığını görürsünüz. Bu görmüş olduğunuz nadir bulunan daktilolarda nadirdir. A klavye. A klavyeyi Fransızlar yapmıştır arkadaşlar. Fransızlara özgü bir klavyedir. İsveç üretimi hem de Fransızlara özgü A klavyeyi taşıyor. Hani nadir bir durumdur. A klavyenin özellikleri A harfiyle başlaması 1 ve 0 rakamının olmamasıdır. 1 ve 0 rakamının olmadığı için bakın arkadaşlar bu klavyeye Q ile X rakamını koymuşlar. X harflerini koymuşlar. Bakın Q burada, X burada. Şimdi arkadaşlar hani bu makine güzel, kullanışlı, gayet de sağlam bir makinedir. Bakın buradan şuna bastığınız zaman büyük yazıya geçiyor. Öbür tuşa bastığınız zaman, büyük tuşa bastığınız zaman büyük yazıyı iptal ediyor. Boşluk tuşumuz. Burada üstteki ikinci karakterleri çıkartmak için boşluk tuşuna basıp aynı tuşa basıyoruz. Özelliği budur arkadaşlar. Size başka bir şey daha göstereyim. Bu da üretim yeri. Bu da kapağı. Yani size taşınma boyutuna geçti arkadaşlar. Kasası metaldir. Çok sağlam bir daktilodur arkadaşlar. Ben bunu sizlere göstermek istedim. 1945 model. Eğer bu videoma gereken
değer verilirse, 100 beğeni gelirse, şöyle söyleyeyim, 100 beğeni gelirse bu daktilonun size çalışma videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Sözüm olsun. Lütfen bu videom için desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız daha mutlu olurum arkadaşlar. Hani bu tarz videolarımın devamının gelmesi için, benim de sayfamın büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese keyifli koleksiyonlar diliyorum.